El mal tiempo ha sido protagonista este fin de semana, afectando a una cosecha que ya pasaba por momentos difíciles y causando inconvenientes a vecinos de nuestra comarca, aunque sin lamentar daños graves. Estos días se avecinaba alerta naranja de lluvias y tormentas en nuestra provincia, con motivo del paso del frente atlántico por la península. Este fue especialmente notable el domingo por la tarde en la comarca del Jiloca, con precipitaciones muy fuertes y granizo. El temporal provocó problemas en la circulación, incluso en la autovía Mudéjar a la altura de Torrijos, donde se produjo un accidente entre un vehículo y un camión, sin consecuencias graves. Además de importantes destrozos en los cultivos de cereal y maíz, daños en caminos y filtraciones en edificios, como en Monreal del Campo y Torrijos, localidades que fueron muy afectadas junto a Caminreal y Ojos Negros. Numerosas ramblas de la comarca se desbordaron, como la rambla de la Hoz de Monreal. En este municipio fue necesaria la actuación de los bomberos, y en Fuentes Claras donde se produjo una evacuación. También se cerraron accesos a los pueblos, como ocurrió en Torrijos del Campo. Pues sí, Torrijos esta tarde, a partir de las 3:15, las 3:30, ha venido una tormenta que, bueno, como podéis ver, todavía quedan aquí restos de granizo, de agua. Ha sido inmenso, hasta una hora cayendo granizo. Las dimensiones, como veis, no son muy considerables, pero es que hasta una hora sin parar de caer piedra, y agua no ha parado. Llevamos ya casi 4 horas, con lo cual esto está desbordado todo. La poca cosecha que quedaba, no tenemos nada, ni vísperas de sacar máquinas, y ha destrozado todo. Caminos también, buena parte de caminos que tendremos que dar cuenta también, claro, a Diputación, y que nos echen una mano. Y bueno, como podéis ver, estamos completamente En Ojos desbordados. Negros cayeron más de 60 litros por metro cuadrado, y el agua provocó el arrastre de tierras y gravas a las carreteras, y se llevó por delante buena parte de los caminos reparados recientemente. La lluvia y niebla causaron dificultades en la circulación por falta de visibilidad y acumulación de agua y granizo en la calzada, con un manto de 10 centímetros de hielo en la autovía, donde se utilizó una máquina quitanieves, además de su actuación para despejar la Nacional 234. En el Poyo del Cid el agua bajaba esta mañana a ras del puente. En Luco de Jiloca el río se desbordaba progresivamente y en Calamocha, aunque no se destacan importantes destrozos, sobre las 10 de la mañana bajaba así el río Jiloca a su paso por el puente romano, donde se han cortado los accesos por precaución.